يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين السادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كما مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا مدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى أرواح سيدنا علي وإلى سيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا حسن والحسين وإلى أرواح الإمام علي زين العابدين وإلى أرواح الإمام حسن البصري السيد السقاطين الإمام زنيد البغدادي وإلى أرواح الإمام أبو حنيفة مالك الشافعي أحمد بن حنبل وإلى أرواح أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي وإلى الإمام فخر الرازي وإلى الإمام وزادي وإلى الإمام سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلواتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبيان البنجري والشيخ عبد البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتاني والشيخ زين الدين الشنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري شرواني عبدا بن البنجري والشيخ محمد سني الشيخ محمد سني البنجري والشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافذ البنجري والشيخ عبد الصمد البنجري والشيخ عبد العامر البنجري والشيخ محمد شعراني عارف البنجري والشيخ بن نور البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وبن خصوصا النار الشيخ داود ابن الشيخ ولجميع مشايخنا معلمينا واستاذنا وجميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abdal 'abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita. Sama-sama kita belajar akan kitab
Ad-Darus Samin di halaman 43 dalam kajian ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi bid daraini amin. Dan ke-10 dari lawanan sifat hayat itu adalah al-maut. Al-maut lawanan hayat. Maka arti maut itu pada hak yang baharu. Maut itu telah lawan di kita hak nang baharu nih. Bercerai roh dengan jasad. Bercerai roh dengan jasad itu artinya maut. Nah, ini pada hak nang baharu. Dan pada hak yang qadim, yaitu ada hayat itu dengan roh dan dengan majazi. Kata Abi Abbas radhiyallahu anhuma, telah menjadikan Allah akan maut dalam rupa kibas yang putih, tiada lalu dengan suatu dan didapatinya baunya, melainkan mati ia. Dan yaitu nang disembelih pada hari kiamat antara surga dan neraka. Jadi maut ini kena disembelih antara surga dan neraka. Nah, rupanya maut itu rupa kibas kena. Rupa kibas nang putih. Kena hari kiamat antara surga dan neraka hayat ini disembelih atas rupa kuda. Nah, tiada lalu dengan suatu dan didapatinya akan baunya, melainkan hidup. Dan adalah nang diambil oleh Samiri, nah, akan tanah bekas telapak kaki kuda Jibril. Maka dimasukkan atas anak lembu, maka jadi hidup. Nah, anak lembu tadi ini kisahnya ada di dalam kitab Tafsir Jalalain. Nah, itu juga disebutakan di dalam surah Al-Baqarah gitu. Kemudian yang ke-11 adalah samam, tuli, lawanan sama. Dan barang yang pada maknanya dengan bahwa ada baginya jihad seperti kanan atau kiri, atau ada ia dengar serta hampir tiada didengar. Nah, jika jauh atau mendengar dengan lubang telinga, atau dengan telinga, atau di dasarnya suara jua. Kemudian yang ke-12 ummi, buta, yaitu lawanan basar dan barang yang pada maknanya seperti bahwa ada melihat dengan biji mata atau dengan kelupak mata, atau mendinding akan dia oleh kelam, kadap, atau ada serta hampir tiada jauh dan tiada sangat hampir, atau dilihat akan zat tiada sifat. Arti buta itu diminta tah. Nah, ke-13 adalah al-buqum, yaitu kalbu, yaitu lawanan kalam. Dan demikianlah barang yang pada maknanya keadaan kalamnya dengan lidah dan berhuruf, dan berhuruf dan bersuara. Maka 7 nang kemudian ini lawanan sifat ma'ani. Dan lawan sifat maknawiyah terlebih nyata daripada lawanan sifat ma'ani. Nah,
Ke-14 kaunuhu ajizan an mumkinin. Nah, keadaannya yang lemah daripada mungkin ini, lawanan bagi keadaannya, qadiran bagi segala mungkin. Nah, kemudian yang ke-15 kaunuhu qarihan, bahwa keadaannya nang benci atau nang tiada berkehendak. Ini lawanan keadaannya muridan. Nang ke-16 kaunuhu jahilan, bahwa keadaannya nang jahil ini lawan keadaannya aliman, nang alim. Nang ke-17 kaunuhu mayitan, keadaannya yang mati lawan keadaannya hayyan, nang hidup. Ke-18 kaunuhu asamun, keadaannya yang tuli, ini lawanannya bagi keadaannya sami'an, yang mendengar. Ke-19 kaunuhu napa aumyun, keadaannya yang buta, ini lawan keadaannya basiran. Kemudian ke-20 kaunuhu abkam, keadaannya yang kelu. Nah, bisu, ini lawanan keadaannya mutakalliman. Inilah lawanan sifat maknawiyah nang 7 pula. Maka dengan dia sempurna 20 nang mustahil bagi Tuhan kita Jalla wa Azza. Nah, inilah bahagian yang kedua nang wajib atas mukallaf mengetahui yang mustahil atas Tuhan kita Jalla wa Azza. Nah, supaya kita tanzihkan, sucikan, dan kita napikan daripadanya barang nang kada berpatutan, nang kada cucuk bagi Tuhan kita Ta'ala. Anzalika, daripada nang itu, ulwan kabira. Nah, faidah. Kata Syekh Al-Laqani pada matan Jauharah At-Tauhid, wa indana asmahul azimah kaza sifat zatahu qadimah. Dan wajib engkau iktikadkan hai segala mukallaf pada mazhab kita ahlul haq, segala nama Allah yang maha besar, maha suci, maka dikehendaki dengan nama di sini barang menunjukkan atas semata-mata zat. Nama di sini nih nang menunjukkan barang, nah, menunjukkan semata-mata atas zat, seperti Allah. Nah, itu nama nang menunjukkan ia atas zat, nama Tuhan ya Allah. Ini nama nang menunjukkan atas zat nang wajibil wujud. Jadi bila disebut nama Tuhan nih Allah, berarti ini menunjukkan atas nama zat nang wajibil wujud. Semata-mata ini ditunjukkan ini aja. Nah, zat nang wajibil wujud, zat nang wajib ada. Kenapa? Atau dengan iktibar sifat, seperti alimun, qadirun itu. Nah, alimun, qadirun itu qadim iktibar namanya. Maka ialah yang menamakan dengan dia akan zatnya pada ajalli. Nah, kaitunya siapa mengarani? Sidin juga mengarani dalam ajalli. Demikian lagi segala sifat yang berdiri dengan zatnya seperti sifat ma'ani. Nah, seperti sifat ma'ani nang 7 dahulu, itu pun kadim seperti asma'nya juga. Nah, asma'nya kadim, sifatnya kadim juga. Maka wajib kita iktikadkan, maka bukan daripada hantaran makhluk baginya, bukan hantaran makhluk.
Karena bahwasanya jikalau tiada kadim niscaya baharu. Nah munnya kada kadim baharu toh, maka lazimlah berdiri nang baharu dengan zatnya lazim pula. Jikalau baharu, nah baharu tuh dahulu sunyi pada ajalinya dan melazimkan berkehendak kepada nang menjadikan. Jadi kayak itu toh, setiap nang baharu itu mesti nang apa bakahandak inya lawan nang menjadikan, melazimi lawan nang menjadikan, dan yaitu mustahil lawan Tuhan. Nah karena menafikan kaya, mbah menafikan kaya kalau menafikan kaya akan sebagai kaya yang mutlak. Jadi Allah Ta'ala tuh kaya nang mutlak, maka keluar dengan kata kaya sifat zat itu, yaitu sifat af'al, maka tiada dikatakan qadim pada mazhab Asy'ari. Nah sifat af'al nih, nah ini keluar dengan kata kaya sifat zat itu, yaitu sifat af'al, maka tiada dikatakan qadim pada mazhab Asy'ari dan tiada berdiri dengan zatnya pula. Dan lagi katanya pula napa wakhtiyaran asma'u taufiqih kaza sifat fahfaz sam'iyah, dan telah memilih jumhur ulama ahlu sunnah, ulama ahlu sunnah nih, bahwasanya segala nama Allah Subhanahu wa ta'ala itu terhenti kita namakan dia atas belajar daripada syara', seperti kita dengar daripada Quran atau hadis. Maka barang nang diizinkan kita namakan namanya daripada barang nang tiada ada kita menamakan dia. Tiada memberi waham akan kekurangan, tetapi ada ia memberi pengetahuan, beri ketahui akan kepujian, maka harus kita namakan dengan ittifaq. Maka barang nang tiada, yakni memberi waham akan kekurangan, tertegah kita namakan dan haram pula. Jadi amun nama itu menunjukkan kekurangan lawan kebesaran Tuhan, kemuliaan Tuhan, nah maka kita kada boleh menamakannya dan haram kita menamakannya. Jadi sedikit-sedikit disandarakan lawan Tuhan. Tuhan juga maulah undan engkai ini kalau bersembahyangan bermaksiat, nah itu haram atas namakan Tuhan. Dan dikehendaki dengan nama di sini nang diambil daripada sifatnya dan af'alnya. Demikian lagi segala sifatnya, dan yaitu barang nang menunjukkan atas makna nang terlebih atas zatnya, maka ia seperti asma jua, maka terhenti atas izin daripada syarak jua, maka tertegah atas kita mensifatkan barang nang tiada sabit, tiada tetap, nang tiada didengar daripada syarak. Maka hendaklah kita hapiskan, kita hafalkan sama daripada Quran dan hadis. Nah maka kita namakan, yaitu seperti sifat sabur, nah sifat syakur, nah dan halim. Jikalau memberi waham sekalipun tiada mengapa kita sifatkan, sebab telah datang warid daripadanya, atau nang tiada memberi waham sekalipun tiada mengapa kita sifatkan, sebab telah datang warid daripadanya atau nang tiada memberi waham, yaitu alimun dan qadirun. Dan tatkala adalah mazhab itu, nah mazhab itu tuh dua, nah satu mazhab salaf dan nang kedua mazhab khalaf, pada barang nang disebutkan dalam Quran dan hadis nang memberi waham bagi menyerupai dengan nang baharu, maka telah menyebutkan ia dengan katanya. Dan tiap-tiap nas Quran atau hadis nang mewahamkan ia akan serupa dengan baharu, seperti menunjukkan ada berjihad
seperti firman-Nya yakhafuna rabbahum min fawqihim. Nah itu dah, takut mereka itu akan Tuhan mereka daripada atas mereka itu. Nah maka menyatakan ayat keadaan Tuhan pihak atas atau menunjukkan berjisim seperti firman Allah Ta'ala wajah Arab bukna, dan telah datang Tuhanmu. Maka adalah ayat ini menunjukkan berjisim karena datang. Nah karena datang kan setiap nang datang tuh berjisim kayak itu lah. Atau nama menunjukkan mim fauqihim tadi di atas mereka. Nah itu ayat nang menunjukkan yakhafuna, nah mereka takut akan Tuhan nang daripada atas, nah mereka, nah daripada atas mereka. Ya ayat ini nah menyatakan ayat ini keadaan Tuhan berpihak nih, artinya pihaknya di atas itu tanah. Dan nang kayak bajisim tadi wajah Arab datang tuh Tuhan. Nah seolah datang itu menunjukkan ada jisimnya. Karena nah, tiada dikatakan melain akan ada tadi jisimnya, namun yang menunjukkan datang Tuhan dah. Dan demikian lagi seperti disebut pada hadis seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha khalaqa Adam ala suratihi. Kan kayak itu tuh Nabi bersabda bahwasanya Allah menjadikan Nabi Adam atas rupanya. Nah ini nih, nah anak amunnya nangka ini nih lah. Maka adalah hadis ini menunjukkan adalah bagi Allah rupa dan menunjukkan beranggota. Munangka ini nih, ya lah. Cobalah, innallaha khalaqa Adam ala suratih. Nah, bahwasanya Allah menjadikan Adam nah atas rupanya. Nah, maka hadis ini menunjukkan seolah-olah menunjukkan ada bagi Allah rupa dan menunjukkan beranggota. Nah, namun yang menunjukkan yang beranggota itu seperti firman Allah Ta'ala wayabka wajhu rabbika jul jala liwal ikram, atau yadullah fauqa aidihim. Ini ayat Tuhan nih. Nah itu wayabka wajhu rabb, kakal wujuh Tuhanmu an seolah bemuha berjihad kalau tah berupa ngarannya, atau yadullah fauqa aidihim. Nah tangan ya, tangan Tuhan, tangan Allah di atas tangan mereka, maksudnya kekuasaan ini. Dan tangan Allah di atas tangan mereka. Maka ini adalah dua ayat ini menunjukkan barang beranggota. Maka mazhab khalaf nah wajib kita takwilkan. Nah wajib nih ayat-ayat nangka ini nih ditakwilkan seperti hadis Nabi juga innallaha khalaqa Adam ala suratih tadi. Ini wajib ditakwil. Nah yakni nah ditanggungkan atas menyalahi zahirnya. Jadi ayat ini, hadis ini ditanggungkan menyalahi zahirnya, maka ditakwilkan di atas ketinggian dan atas kebesaran, bukan di atas dua tempatnya. Dan ditakwilkan datang itu dengan datang pesuruhnya. Nah pesuruh Tuhan nih, nah suruhannya nang membawa azab atau membawa rahmat atau membawa pahalanya, yaitu malaikat. Dan dikehendaki dengan rupanya itu atas sifatnya dan mukanya itu zatnya. Nah innallaha khalaqa Adam ala suratih. Nah nang kaya rupanya nih. Nah sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan Nabi Adam ala suratih atas rupanya. Ini ditakwilkan nangka ini. Nah jadi nangaran atas rupanya itu yaitu atas sifatnya, jangan diadakan rupanya. Nah surahnya itu sifatnya tuh Tuhan. Allah menjadikan Nabi Adam tuh nah ala suratih
atas sifatnya Tuhan. Itu artinya takwilnya tah. Nah sedangkan nang apa wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kekal wujuh Tuhanmu. Nah muha ning itu nangaran wajah itu napa zatnya kekal zat Tuhanmu kayak nah. Dan yadullah fawqa aidihim, tangan tadi, tangannya itu ngarannya kudratnya, kuasanya Allah di atas kuasa mereka demikian. Nah dan demikian lagi, demikian ditakwilkan tiap-tiap ayat atau hadis yang memberi waham akan menyerupai hadis Al-Qur'an, ayat-ayat nang memberi waham, memberi sangkaan akan menyerupa nang baharu. Ini wajib kita takwil. Nah kemudian atau pertolongan dan ilmunya, nang kayak pertolongannya dan ilmunya seperti firman-Nya aina matuwallu fasamma wajhullah. Itu adalah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ini ayat-ayat Allah nih. Nah ini nangarnya pertolongan Allah lawan ilmu Allah. Aina matuwallu fasamma wajhullah. Nah namun ilmunya bang, nah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Nah ini tah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ia besertamu dimanapun kalian berada. Dia bersama, wa huwa ma'akum, dia beserta kalian dimanapun kalian berada. Ini maksudnya adalah pertolongannya. Nah ada nang sebutin tadi apa? Nah fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah, kamana haja. Nah kamana haja nih ika ma'arahakan wajahmu Allah tahu. Nah diketahui oleh Tuhan. Kamana aja ma'arahakan muha kita nih. Nah fasamma maka ditamui di situ wajhullah, wujuh Allah. Nah ini ngarannya ayat nah menunjukkan pertolongan pengetahuan Allah. Adapun mazhab salaf, ini mazhab halaf tadilah. Nah sedangkan mazhab salaf itu adalah mereka itu tafwid ilmunya itu kepada Allah, diserahkan kepada Allah, dan wajib kita katakan seperti barang yang ada pada zahir katanya, dan pada hakikat kita jauhkan segala kekurangan. Nah seperti kata Imam Malik, kami ketahui arti di atas tetapi tiada kami ketahui hakikatnya. Kami ujar sidin tahu nang arti atas nita. Nah kami ketahui arti di atas, tetapi kami kada mengetahui hakikatnya di atas itu di mapa. Nah hakikatnya di atas itu nah itu kami kada tahu. Seperti kita kata Allah di atas, tetapi tiada seperti di atas segala nang baharu. Kayak itu tah. Mun kita mengatakan Allah itu di atas, bukan nang kayak di atas nang baharu. Dan Allah Ta'ala bertangan, tiada seperti segala tangan nang baharu. Deminta kami tahu arti tangan itu, cuma kami kada tahu arti hakikat tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deminto manuakan jangan nong biar di tangan hingga betangan nah itu salah, ini membujur. Nah ini pendapat ulama karena pertama pendapat ulama salaf dahulu. Nah jadi nang tahu itu hanya Allah aja. Nah seperti nang mengetahui kehendaknya, dan wajib atas kita tanzihkan, sucikan, menyerupa dengan nang baharu. Nah pada hakikatnya, maka tiada mengapa muafakat pada nama. Inilah mazhab salaf radhiyallahu anhum. Kada papa munnya sama muafakat pada ngaran aja. Nah inilah mazhab salaf
radhiyallahu anhum. Maka adalah dua ini tariqun, jalan daripada ahlus sunnah wal jamaah. Demi itu aja sudah kadusanang maulah arti sorangan. Dan demikian lagi kita iktikadkan pula ada bagi Allah itu beberapa sifat af'alnya. Lawan Allah itu ada beberapa sifat af'alnya. Maka setengahnya yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam Usul Arba'in dengan katanya, dan bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada nang maujud bagi segala nang lainnya melainkan baharu dengan dijadikan kudratnya dan dengan limpah adilnya, dijadikan atas nang terlebih elok kejadikan dan terlebih sempurna dan terlebih adilnya. Dan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu amat hakim, yakni terlebih hakim, teguh pada perbuatannya, lagi adil pada segala hukumnya, dan tiada dapat dikiaskan adilnya itu dengan adil segala makhluk. Kadakawa dikiasakan adil Tuhan itu dengan adil kita nih, karena adalah nang lainnya itu tarima daripadanya itu zalim. Kenapa? Karena lainnya daripada Allah ini adil itu bisa menerima zalim. Pada memerintahkan dan menghukumakan, karena bukan milik yang mutlak, dan tiada tasawur kada tarupa pada Allah Ta'ala itu zalim. Kada ada di dalam gambaran pikiran kita terlintas dalam hati kita ada bagi Tuhan itu sifat zalim. Sekali-kali, karena sekaliannya yang diperintahkan itu pada memilikan ia mengeluarkan daripada Adam kepada wujud, lagi tiada ada sertanya seorang pada milik, hingga dikatakan Allah itu zalim pada memerintahkan maka barang yang lain, sama ada manusia dan jin dan setan dan malaikat dan langit dan bumi dan binatang dan tumbuh-tumbuhan dan jauhar-jauhar dan arat, sekaliannya itu baharu. Karena yuk amunnya ampun Tuhan barataan, jadi kada ada istilah kata zalim nito. Ampun sidin barataan, langit ampun sidin, bumi ampun sidin, surga ampun sidin. Nang disambat zalim itu ada inya ada orang, ada ampun inya ada ampun orang. Itu bisa ada kezaliman, karena Allah itu asa sidin nama ulah segala-galanya. Kalau nang sidin nang tukang ulah segala-galanya, maka keadilan Allah, karunia Allah, itu rahmat Tuhan nih. Diberi lawan Tuhan lawan hambanya. Jadi kada boleh lah dalam pemikiran kita menganggap Tuhan zalim. Karena ampun sidin barataan, mun ampun sidin barataan kada ada nang dizalimi sidin. Iyalah, nang ampun orang tuh hanya bisa kau dipadahkan dizalimi. Misalnya guru lawan Pak Abdullah. Guru lawan Pak Abdullah lain, ketika hak Pak Abdullah kada guru penuhi, maka guru ini zalim lawan Pak Abdullah. Sedangkan nang alam semesta ini ampun sidin, surga ampun sidin, neraka ampun sidin, bumi ampun sidin, langit ampun sidin, kemudian isi bumi isi langit ampun sidin. Apa aja nang sidin kehendaki, sidin kada zalim. Apa saja nang sidin jadiakan, sidin kada zalim. Kalau pang Tuhan menjadikan si ani miskin, Tuhan tuh kada zalim lawan si ani nih. Tuhan menjadikan si B ini kaya, Tuhan kada zalim lawan si B ini nih. Tuhan menjadikan si C ini garing, Tuhan kada zalim. Tuhan menjadikan si D ini sehat, mestinya kan sehat barataan, tasarah sidin karena sidin pemilik barataan. Inya mun kada pemilik barataan ya bisa zalim tadi. Masing punya kepemilikan, guru punya kepemilikan, Pak Abdullah punya kepemilikan. Ketika hak Pak Abdullah kada guru bari, maka guru zalim lawan Pak Abdullah.
Nang kita ikuti itu innallah la yukhliful mi'ad, yang sudah Allah tuh kan menyalahi janjinya. Bila sudah nih itu kita ikuti, kedosa lagi kita berpinta-pinta. Nah, napa pinta-pinta beramal saleh hendak surga? Sudah Tuhan berfirman, man amila salihah, siapa nang beramal saleh ku masukkan jatuhan, ku beri pahala, ku masukkan ke dalam surga ko, ku beri nikmat di dalam surga ko. Itu janji Tuhan. Apalagi dipinta, kan orang minta tuh orang kurang percaya. Jadi amun kita tuh beramal saleh, amun kita tuh ahli taat, ahli ibadah di dunia ini, mati kaina di akhirat dimasukkan Allah ke neraka, Allah kan zalim. Amunnya kita tuh nana kada beramal, kada apa-apa, di akhirat kan dimasukkan Allah ke dalam surga, Allah kada zalim. Nang taat masukkan ke neraka, nang kada taat dimasukkan ke surga, zalim ke Tuhan? Kada. Nah tapi Tuhan kada menyalahi janji sidin, itu janji sidin. Kalau sidin berjanji, innallah la yukhliful mi'ad, sudah lawan di kita. Berarti tugas kita apa? Mengabdi, beribadah. Perkara diberinya pahala atau kada, sarah sidin aja. Gawian kita mengabdi, gawian kita beribadah. Nah, gawian kita ini disuruh beribadah, kada disuruh bercari, kada disuruh berdagang, kada. Nah, cuma ketika berdagang kita lakukan tujuannya ibadah, nah gitu toh. Berarti bujur ngarannya kita ini dijadikan Tuhan untuk beribadah. Ketika bagawi diniatakan ibadah, bujur ngarannya. Mun bercari bagawi diniatakan hazar hendak lain pada tujuan ibadah, nah ini berarti menyalahi kudrat kita diulah Tuhan. Maka bujur-bujur kita nah mandak niat di dalam melakukan segala aktivitas. Sedikit lagi nah, tak panjang hari ini, salam berlebih nah dibaca. Dan tumbuh-tumbuhan dan jauhar dan arat sekaliannya itu baharu dari karenakan daripada Adam kepada wujud, ya kan, dengan yang terlebih indah-indah kejadiannya dengan kudratnya, dan tiada ada maujud pada ajalli nang lain daripadanya. Jadi di dalam ajalli itu kada ada nang maujud selain pada sidin lah, dan tiada ada di sana itu seorang nang lainnya. Dalam ajalli itu kada ada seorang pun, hanya sidin aja. Maka dijadikan segala makhluk karena menyatakan bagi kudratnya. Jadi Tuhan menjadikan makhluk ini menyatakan kudratnya aja dan menyatakan iradatnya, bukan karena berkehendak kepadanya. Tuhan ini maulah makhluk, ini Tuhan hendak menyatakan aku kudrat ya Tuhan. Tuhan hendak menyatakan aku kudrat, aku kuasa, aku iradat, aku berkehendak. Nah, Tuhan ini maulah akan makhluk nih. Nah, bukan karena berkehendak kepada makhluk. Kada berkehendak kada lawan makhluk. Nah, tapi Tuhan hendak menyatakan kudrat iradatnya, dan ialah nang mempunyai karunia bagi segala makhluk dan mempunyai nikmat dan bagiannya dengan berbagai-bagai penolongnya bagi segala kejadian. Maka amat kuasa sidin menyampaikan dan napa manugerahkan, nah manuangkan bagi azab dan bala, akan bagi-bagi bala. Tuhan bagi-bagi akan bala-balanya, bagi-bagi no bala-bala, dan jikalau dikerjakan nang demikian itu niscaya adalah adilnya juga. Nah, sini dapat bala, itu dapat bala, ini dapat kesusahan, itu adilnya juga. Tiada dikatakan kepada ia, nah iya tuh kada diucap, kada dipandir tuh, kada dijadikan disebut sidin tu zalim. Dan jika diberi pahala atas taat, maka diberi dengan hukum. Nah, itu hukum keadilannya juga. Dan kalau karena janjinya, nah bukan karena jalan wajib, karena tiada wajib atasnya dan tiada wajib atasnya hak bagi hambanya, dan tuntut atas segala
daripada itu di dalam mengerjakan taat wajib atas makhluk. Ya kalau gawian kita tuh hanya bertaat lawan Tuhan, dengan sebab ia wajibkan atas lidah pesuruhnya, tiada semata-mata akal, maka dibangkitkan segala pesuruh dan menyatakan kebenarannya itu dengan mukjizat yang amat nyata. Maka menyampaikan mereka itu akan suruhnya dan tegahnya dan wa'idnya, ancamannya, maka wajib atas segala makhluk membenarkan mereka itu. Kemudian di sini adapun bahagian yang ketiga, yaitu wajib kita iktikadkan bahwasanya bagi Allah Ta'ala menjadikan mumkinat atau meninggalkan dia, seperti kata Syekh Sanusi rahimahullahu ta'ala. Masuk sudah ke sifat harus, pulang nalah. Kita baca lagi sedikit. Wa ammal jaizat fi haqqihi ta'ala, adapun nang harus pada hak Allah Subhanahu wa taala itu apa? Fa'lul mumkinat au tarku, yaitu memperbuat akan segala mumkinat atau meninggalkan dia. Misalnya itu seperti memberi rezeki Allah Ta'ala akan hambanya sugih. Tuhan tuh memberi rezeki hambanya dengan kaya, itu harus saja. Dan demikian lagi ketiadaan memberi akan hambanya kaya. Jadi ada hambanya tuh diberi rezekinya kemudian sugih, disugihakannya. Ada juga hambanya itu diberi rezeki juga oleh Tuhan tapi kada disugihakannya. Nah ini harus saja lawan Tuhan. Demikian juga harus lawan Allah Ta'ala menjadikan kejahatan, harus saja menjadikan kejahatan, yakni dilakukan kejahatan atas hambanya, harus. Nah, dan menjadikan kebajikan atas hambanya. Jadi menjadikan kejahatan lawan hambanya harus lawan Tuhan, menjadikan kebaikan atas hambanya harus juga, memberi pahala bagi hambanya yang mengerjakan taat, ini harus juga, mensiksa akan bagi hambanya yang mengerjakan kejahatan, maka harus juga lawan sidin. Maka tiada wajib atas Allah Ta'ala suatu daripada keduanya pada akal. Jadi yang keduanya ini kada wajib lawan Allah Ta'ala pada akal. Satu ini akal tuh iman aja kita. Nah akal, orang nambah akal. Adapun pada syarak maka wajib. Amun pada syarak wajib, amun pada akal kada, harus. Nah wajib sebab janjinya. Jika kebajikan karena menyalahi janji nang baik itu kekurangan, dan kekurangan itu mustahil bagi Allah. Bersalahan nang kejahatan maka kada wajib, tetapi harus disalahi janjinya nang lain daripada kafir, maka tiada disiksa pada akal karena menyalahi akan janjinya nang jahat, menambahi kamal, tetapi tak dapat tiada daripada tiap-tiap suatu jenis itu disempurnakan jikalau seorang sekalipun memadailah. Dikit lagi. Demikian lagi harus bagi Allah itu memberi bagi hambanya silah dan aslah, maka arti silah itu baik dan arti aslah itu nang terlebih baik lagi daripada silah. Maka kata Mu'tazilah wajib bagi Allah mengerjakan silah dan aslah, maka kata ini dusta saja, seperti barang yang kita lihat dengan mata kepala kita, maka yaitu disukutkan akan kanak-kanak, digaringakan toh lah, digaringakan kanak-kanak dan segala orang. Nah orang tuh karena bala, maka jika wajib niscaya tiada seorang sakit dan tiada pula sesat dan jahil ia pada agama, maka adalah demikian itu tanda tiada wajib bagi Allah. Dan lagi jika adalah Allah memperbuat silah, niscaya tiada dijadikan segala hambanya, dan aslah
apabila dijadikan mereka itu tiada diberati akan mereka itu, dan apabila diberati akan mereka itu nang aslah diberi taufik akan mereka itu, dan apabila tiada diberi taufik akan mereka itu maka dimaafkan daripada mereka itu. Tetapi pula adalah nang aslah dijadikan mereka itu dalam surga pada permulaannya. Allahu a'lam bishawab. Minum dulu nah, hanya berdiri situ mat. Allahumma shalli. Makannya apa? Untuknya habis dah deh. Bismillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, setumat barang. Allahumma shalli. Tadi jaizun. Bahasa kita harus. Kita wajib beriktikad di hati. Bahwasanya harus saja lawan Allah memberi rezeki kasugihan. Tadi kan memberi rezeki kekayaan dengan hamba. Hamba si A misalnya, harus saja Allah memberi rezeki juga kemiskinan dengan hamba si B. Harus saja juga lawan Allah Ta'ala. Nah harus nih lawan Allah Ta'ala ini taat, ini maksiat. Nang taat ini dimasukkan Tuhan ke neraka. Nah neraka. Nang maksiat ini dimasukkan Tuhan surga. Ini kada wajib dalam hukum akal. Kalau dalam hukum syara ini wajib. Oh kenapa bisa kayak itu? Karena Allah kadama kan innallaha la yukhliful mi'ad. Tuhan kada menyalahi janjinya. Sedangkan menyalahi janji dalam hukum syara ini adalah sebuah kenapa? Sebuah ketidakmuliaan. Sifat ketidakmuliaan ini menyalahi janji. Maka di dalam dalam syariat, berarti kajiannya fikih, nah, syara jahir. Nah bila kajiannya syara, maka wajib nang taat surga, nang maksiat neraka. Yalah, pahamlah. Jadi kajian kita ini kita mengaji kalau babnya nih lah, babnya atau kajian yang kita kaji tauhid, maka semalam hukumnya apa? Hukumnya apa? Talu aja kalau wajib. Nah ini wajib, mustahil, harus, jaiz. Ini napa wajib nih? Fil akal. Nah fil akli wajib dalam hukum akal. Kalau nyawa dalam kajian fikih syariat. Nah maka tadi dalam hukum syariat, hukum fikih wajib. Kenapa? Karena Allah Ta'ala berjanji dalam Quran, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah kada menyalahi janji dengan apa nang sidin tetapakan. Nah kalau sidin sudah madakan siapa nang beramal saleh ku ganjar pahala, karena ku beri kenikmatan dalam surga ko, inya ku masukkan ke dalam surga ku ujar Tuhan. Siapa nang berlaku maksiat janjiku ujar Tuhan lah ku masukkan ke dalam neraka sebagai siksa dengan dosa yang ia lakukan. Coba renungkan baik-baik.
kita nih hidup nih bersyariat kakadakah? Amun ninya orang ilmu sabuku ya lo makain yang ini tadi dalam hukum akah. Nah sarahnya aja unda nih sudah ditetapakannya juga aja. Kenapa unda nih nangka ini perkara surga itu sarahinya aja nya kada wajib lawan inya harus sejanya menimbai hambanya nang kada bersembahyangan itu kah karena neraka. Mun sudah di dalam tetapannya aku dalam ajalinya jadi ilmu ajalinya aku dalam mohon mampusnya orang ahli surga biar kada sembahyang ku surga juga aja bungol ini. Kenapa bungol? Kamana ikam andak syariat marita itu kalau menidaakan syar'i ini berarti ikam mendustakan rasul. Orang kada sembahyang tuh orang mendustakan rasul sebenarnya. Kenapa ini dustakan syariat rasul nih? Allah mengutus rasulnya untuk menyampaikan bagaimana etika tata cara mengabdikan pada Tuhan. Allah tetapkan hukum-hukumnya. Ini kajian dalam, makanya syariat lawan tauhid ini, lawan hakikah ini harus berimbang. Nah makanya ada kan sebuah ungkapan man tahakkaka man tasawwafa, siapa yang bertasawuf kada bapikih disebut orang ini apa bisa jadi jindik. Nah man tafakkaha, siapa yang berpikir nah tapinya kada bertasawuf fakat tafassaka fasik pikir ya akhirnya kada peduli lagi nang masalah ning ini nih masalah tasawufnya, maka orang itu jadi apa fasik dosa gandal aja gawian ibadah tapi jadi dosa. Jadi malulu ngaji neng ini kata kawa ini napa penunjang untuk manapa mangkok ini bicara iman ini. Nah iman keyakinan ini anak di sini lalu beranggapan si den ibadahku ini kada memberi bakas. Nah zikirku ini kada menjadi bakas. Lalu kayak apa? Ini kerendahan hati kita merasa ini hamba tugasku mengabdi lalu mensesuaikan lawan syariat, sesuaikan lawan fikih. Makanya bila berimbang belajar tapi ini berdahulu lah karena ini modalnya untuk menguatkan syariat. Amun inya da tauhid kada belajar berdasarkan syariat, nah ini bahaya juga lah. Lalu kena apa aja ibadahnya lakukan hingga hendak upah. Kenapa inya mengaji ning ini wajib dalam syar'i ning ini nah ujarnya Allah kada menyalahi janji, maka Allah berfirman dalam Quran siapa beramal saleh ku masukkan ke surga, siapa beramal kada baik ku masukkan ke neraka. Itu janjinya aja, Allah kada mungkin menyalahi janjinya. Kenapa? Kenapa orang yang menyalahi janji itu merendahkan kemuliaannya? Maka Tuhan zat nang maha mulia, maka dia tidak akan menyalahi akan janjinya. Itu dalam pikir. Lalu orang ini kalau ngaji gini aja ujung-ujungnya beramal tuh hendak pahala tupang, udah beramal baik tuh hendak pahala tupang, bilihnya orang bermaksiat tuh neraka tupang anggapannya. Padahal tadi karena sidin mengaji sifat PL Tuhannya PL Allah papang samongan dijadiakannya berataan kita nih diulahnya amal kita pun diulahnya juga, berarti ini bicara sini. Jadi nang di sini bujur, nang di luar bujur. Kenapa nang di luar bujur? Karena ada nang diumpati yaitu Nabi Muhammad. Lalu ujar Nabi adabani Rabbi fa'asana ta'dibi. Ini dah ma'ajari adab nih aku Allah ujar ma'ajari adab
mendidik aku adalah Tuhanku, ujar Nabi, maka Tuhanku baikakan akan adabku. Jadi nang malajari Nabi adab itu Allah, maka Allah baguskan adabku, ujar Nabi. Nah sedangkan kita bang nang mengajari adab lawan di kita Nabi, maka baguslah adab kita. Ini hikmah Allah utus para nabi para rasul ke dunia. Nah, Allah jadikan nabi rasul itu untuk menjadi adabnya manusia mengabdikan dirinya lawan Tuhan. Nah mudah-mudahan kita bisa memahami nang dalam kajian ilmu tauhid ini bahwasanya nangaran wajib itu hukumnya pada akal ngarannya, bila mustahil pada akal juga, jaiz pada akal juga. Nang wajib kita ketahui 20 lawan Tuhan. Kenapa mati wajib kita ketahui? Karena ada dalilnya dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Maka ujar ulama hukumnya wajib fardu ain. Nah bilanya kada tahu nang 20 nang wajib Allah nih berdosa, 20 pulang lawanannya nang mustahil, ini fardu ain juga. Nah nang jaiz bang, nah nang harus tadi fardu ain juga kita tahu. Nang mana? Salah satunya tadi, artinya Allah kada wajib membuat hambanya nang taat itu ke dalam surga. Allah kada wajib membuat hambanya nang bermaksiat itu ke dalam neraka. Berarti apa? Harus saja lawan Tuhan. Nah, jangan padahkan wajib itu kajiannya dalam ilmu tauhid, dalam hukum akal ngarannya. Nah, hukum akal. Paham kita nih mengerti? Jadi kajian tauhid hanya berapa? Hanya 4-3 aja wajib, mustahil jaiz. Ini lawan Allah jumlahnya 41, lawan Rasulullah 4 nang wajib, 4 nang mustahil, 1 nang harus. Nah apalagi jumlahnya 9 non 41 jumlahnya 50. Nah nang ini ya sudah 50 aqaidul lewat aqaidul iman. Jadi 50 iktikad keimanan, kajian sifat. Jadi imbah kita mau ucap la ilaha illallah 41 isinya sifat. Nah kemudian ketika Muhammadur Rasulullah 9, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah jumlahnya 50. Wah ada guru semalam nang 50, itu tambahan iktikat nang lain di luar kajian sifat, tapi tetap hubungannya dengan iktikat nih. Nah jadi nangaran aqaidul iman 50 ini minim kita wajib tahu. Bila kada tahu berdosa, karena hukumnya fardu ain bagi orang nang akil balik. Jadi orang tuh mun sudahnya bakal balik babinian sudah haid, lalakian sudah tamimpi bakal ngarannya, nah akil balik ngarannya. Nah maka mulai itu kewajibannya untuk mema'rifahi sifat Allah nang wajib dan nang mustahil serta nang harus. Mulai itu inya wajib mengenali mema'rifahi sifat nang wajib bagi Rasul, nang mustahil bagi Rasul, nang harus bagi Rasul. Dalilnya boleh secara ijmal, secara global, tapi amun sifatnya mesti ke-20-nya tahu. Kada boleh kada sautingin kada tahu berdosa masih. Sebuting aja kada tahu berdosa. Contoh wujud napa hujan ada artinya. Kidam apa artinya? Sadia uji sini kada bang. Baka
apa artinya kakak mukhalafah lil hawadis. Nah kada tahu am jisidin selama inya kada tahu mukhalafah lil hawadis itu, nah maka selama itu inya berdosa. Misalnya tahu bertaan sudah idam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam, lalu inya kada tahu pulang kadirun muridun alimun, sampai sini aja tahunya. Nah inya kada ujarnya itu kan bicara pembahasan sama nang melazimi. Nah bila inya tuh bangaran nang kuasa berarti nya melazimi sifat kuasa, lalu disebut ini sifat maknawiyah anggapan yang berkuasa, berarti ini nama aja asma ngarannya. Nah lalu sampai 13 saja ya, amun anda ikut nang 13 ini juga mulai wujud sampai ke mana, ke kalam. Ini kada tahu nang 13 ini juga itu bagi ikut imam nang satu kan, ada Imam Asy'ari, ada Imam Abu Mansur Maturidi. Ini penjabarannya. Cuma kita sudah belajar, dididik oleh kedua orang tua kita, dididik oleh guru-guru kita. Nah kita orang NU Ahlus Sunnah wal Jamaah ini ngajinya sifat 20. Kenapa bisa demikian? Karena ini ada dalilnya dalam Quran. Nah maka wajib ini kita tahu. Jadi anak kita pertama balik wajib sudah ditahuakan yang ini, belum lagi ditahuakan tentang baudu. Baudu itu ketika waktu sembahyang fardu sampai londinya, maka wajib kita melajarinya akan cara apa? Cara mandi wajib melajarinya cara membedakan banyu, wajib melajarinya tahu cara baudu, membatalkan wudu, banyu nang boleh dipakai wudu, wajib pulang melajari tentang sembahyang fardunya. Nah ketika waktunya sampai, amunnya waktunya belum sampai, maka nang penambahan wajib itu adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sifat nang wajib lawan sidin berapa, nang mustahil berapa, nang harus berapa. Maka ini dijadikan sampai menjadi darah daging di diri kita, di awak kita ini. Lalu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyata sudah berataan nampak. Nah sifat kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan sedikit kajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin non pian barataan dunia dan akhirah. Usikum nafsi bi taqwallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya